Pas dak eh duit aku beli mie kriuk? 2.000, duo setengah, tigo setengah. No, nyampak pulo no. Don, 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 Don. Madon, bangun, Don. Ngapo tidur jalan ini, Don? Nah, palaknyo benjol, caknyo habis nyantuk. Don, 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 sadar, Don, Don. Nah, pingsan nian caknyo Madon ini. Gek dulu. Aku ado ide. Hei, di mana ini? Kalian siapa? Ngapo ngejut bahasa Indonesia ini? Don, kau tadi pingsan, kami bangunke. Ngapo palak kau benjol? Aku tak tahu. Aku lupa apa yang terjadi tadi. Lamo-lamo nek jugo aku ngan kau ngomong, ah. Biarlah, Pek. Cak Don ni kesantuk. Dio butuh istirahat. Payo, kito bawa dio ke bedeng. Payo.